AOB marka 7 litre 1200 derecelik kül fırınımız. Cihazın içinde izolasyon yerleri var. İçinde bir tane termokupul bulunmakta. Cihazımızda bir tane güvenlik kontrolü var. Açtığınız zaman cihazın ısısını kesen. Şimdi cihazımıza startı verelim. Cihazı sandıktan çıkarttıktan sonra fişe takıyoruz. Şimdi cihazımızda bir tane preset menüsü vardır. Bu preset menüsünden cihazımızın set ayarı. Tamam. Preset menüsünden cihazımızın set sıcaklığını giriyoruz. Bir de aset vardır. Bu aset de cihazımızın çıktığı zaman alarm vermesini, ya mesela 499 dereceye çıktığı zaman bize alarm vermesini sağlıyor ve menü arasında gezinirken asetle onaylamak içindir. Şimdi menümüzün içine girmek için aset tuşuna, preset tuşuna basılı tutuyoruz. Program menüsü geliyor. Program menüsüne geldikten sonra tekrar asete basıyoruz. Sonra Pro 5, kontrol ve alarm menüleri gelmektedir. İlk önce Pro 5 kontrolüne gidiyoruz. Buradan termokupulumuzu seçiyoruz. C tipi, B tipi, L tipi, S tipi termokupulu seçiyoruz. Bunlar size ayarlı bir şekilde gelecek. Şayet bozulmuşsa 1200 derecelik fırında K tipi termokupul kullanılmaktadır. Bu da NCRN sekmesi altında. Burada santigrat ya da Fahrenheit seçeneği var. Biz santigrat kullanıyoruz. Buradan PU-PL kısmından fırınımızın maksimum çıkacağı sıcaklık ama PID kontrolüyle çalışacaksanız 1100 derecede, yani hani 200 derecede çalışacaksanız 600'e indirirseniz daha hassas bir ölçüm yapacaktır. Minimum sıcaklık. Şimdi ayarladıktan sonra cihazımızın maksimum ve minimum sıcaklığını ayarladıktan sonra kontrol sekmesine girip asete tıklıyoruz. Burada role seçimi var. Role seçimimiz SSR, yani sessiz role olduğu için biz SSR seçili aset dedik. Isıtmayı seçtik. Ondan sonra iki tane kontrol şeyi var. Bir tanesi PID, bir de normal 250 dereceye kadar ısıtıyor, 250 derecede kesiyor. Ama PID'yi alırsanız 250 derecede sabit tutar. 3 ya da 4 derecelik bir ısı farkı olur. PID kontrolünü kullanmanız önerilir. Buradan tune kısmından no yaparsanız PID hesaplaması yapmaz, ama yes yaparsanız, yes yaptığınız anda PID hesaplaması yapacaktır. Bundan sonraki kısımları PID ile alakalı. Asete tıklıyoruz. Set ettiğimiz yer ilk başta 250 derece olduğu için tune'u yes'e getirdik. Kendi otomatik olarak bu hesaplamaları yaptı. Biz bunları ellemiyoruz. Aset deyip tekrardan çıkıyoruz. En son onayladık. Preset kısmına tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra ana menüye dönüyoruz. Isımız 29 derece şu an. Set ettiğimiz yer 250 derece. PID hesaplamasını yapıyor. Start'a bastığımız anda şuradan heat kısmından ısıttığını göreceğiz cihazımızın. 230 derece, 220 dereceye geldiği zaman nokta vuruşlarıyla elektrik akımını vererek ısıtmaya başlayacak. Yani 250 derecede, 255 derecede cihazı sabit tutacak. Şimdi start'a basıyoruz ve cihazımız ısıtmaya başladı. Ve aynı zamanda PID hesaplamasını yapıyor. Cihazımızın bu kısmında sessiz röle bulunmakta. Buradan cihazımız sessiz rölelerden ısıtma işlemini yapıyor. Aldığı elektriği veriyor. Arka tarafında bir tane fan bulunmakta. 220 çıkışı termokupul bağlantısı da burada. Üstte de izolasyon